manier lavi la pe ale. Ou laswer kontigne koule, ou portmone li ape plore. Lezour ape tou pase, ou lartik ape monte. Kan ou pe gagn malad latet, bann la zot pa kas latet. Toulezour ape tou pase, ou lartik ape monte. Kan ou pe gagn malad latet, bann la zot pa kas latet. Bizin sanzman, bizin sanzman, bizin sanzman, bizin sanzman. Vizavi zot larogans, bizin ena rezistans. Dir zot non, pa divize, nou pou mars dan linite. Mazine nou enn bout later, nou bizin pans lavenir. Pa les bann gro malin akapar tou bann ti bien. Mazine nou enn bout later, nou bizin pans lavenir. Pa les bann gro malin akapar tou bann. Morisien, Morisienn, mwa Anand Giratsing, kom dabitid, mo la, pe kontigne pas bann mesaz, ek zordi nou bien fier ki dan 334 ka pozitif, nou ena ke de ka ki aktif azordi. Sa se enn gran fierte, enn gran felisitasion o bann lekip medikal e sirtou bann medsin ki zordi, si nou gagn boukou bann medsin, se gras a bann ledikasion gratwi ki Chacha Ramgoolam ti done. E dezieman, si nou ena lasante gratwi, se gras a li. E samem ki nou bizin fier zordi, ki nou pena otan ka COVID-19, kom nou trouve dan plizier pei, ena boukou dimoun, petet plis ki 320 000 dimoun inn desede. Me kanta kot nou, selman 10 personn ki finn desede. E enn gran felisitasion ankor pou tou bann dimoun ki finn swagn sa bann personn dan nou pei. Aktielman, nou trouve ki la nou pou trouv nou dan difikilte, petet leminis mem inn dir nou pou kapav ena milie de milie somer. Donk la, nou tou dimoun bizin fer enn zefor. Mem legouvernman, mem lopozision, bizin travay ansam. Nou kone pena koronaviris ki pe afekte nou pei aktielman, me nou kone ena, petet ena bann depite, minis ki ankor, kouma dir, seki zot pe fer, zot pe ankor konfine. Kot dimoun li an difikilte, seki zot pe fer, zot pe stay at home, zot pe enjoy avek zot fami. Zot pran vot lepep, me kot bizin zot, zot pa la. Me nou bizin felisite ankor bann minis ki zot pe travay kor e am, zot pe travay pou lepei. Nou kone ki nou pli gran resours, se lindistri touris. Se touris ki amenn boukou kas dan nou pei, parski nou kone dan lepase, se kann a sik, dite, e samem ki ti pe amenn boukou kas. Me aktielman, nou kone nou bizin depann plis lor touris. Se atraver touris, lindistri touris ki nou pei finn avanse. E la, kom finn gagn bann problem dan antie lemond, e nou kone li pou enn difikilte, ena boukou bann touris pa pou kapav vini. Dayer, nou kone Air Mauritius mem, li dan enn problem, ki li pe, kouma dir, li dan fayit, e petet gouvernman mem pe dir ena enn trou. Me mo anvi kone, nou mem nou anvi kone sa trou la kouma vini. Normalman, trou li vini ler ena boukou kiksoz ki nou pe gagn li gratwi. Kom dan lepase, ena bann minis la finn vwayaze, donk zot pran plizier bann delege. Parey kouma enn dimoun dan enn maryaz, si ou invite, ou ale enn koup avek enn zanfan, me kouma? Me si ou pe pran enn group dimoun ou pe ale, donk sa fami ki finn invit ou la, petet li pou trouv li an difikilte pou resevwar ou kom dwa et. Samem ki nou trouve ki se sa bann trou la, li vinn indirekteman, li vinn par gouvernman osi. Parski toultan nou bizin fer enn fason ki nou pa met enn, kouma enn Mauritius an difikilte. Ek la, nou kone ena plizier bann personn ki finn ti pou vwayaze, akoz sa bann konfinnman la, akoz sa COVID-19 la, zot pa finn kapav vwayaze. Donk, li ankor pending, petet zot pe antann ki zot gagn bann ranboursman. Me pena okenn garanti ziska kan zot kapav gagn bann ranboursman. Sa, se dan lavenir, nou pa kone. E la, kom Air Mauritius, la nou trouve ki ena plizier bann personn ki ankor a lexteryer, li pe fer le maximum pou ed lepep, li pe ed bann Morisien, san okenn bann kou ki pe pran avek gouvernman. Donk, nou bizin panse ki gouvernman osi bizin pans pou Air Mauritius. E dan lepase, avan eleksion zeneral, ti ena sertenn personn dan lopozision ki ti demann gouvernman, dan plas ki li pe donn bann fon akoz MTPA, petet ti pou bon si enn 500 milion ti kapav debous sa kas la, ti donn Air Mauritius, ki zordi zour, si dan Air Mauritius, nou kone, se li dan bann problem, bann COVID-19 la, me avan sa, si ti pou ed li, petet li pa ti pou dan sa difikilte la ki li ete aktielman. Me sa, se travay gouvernman, travay Premie Minis, li pou gete kouma li pou solv sa bann problem la, parski ena plizier bann staff mem ki zot pe travay, kom dan tou bann sekter, dan sekter prive, dan sekter ministeryel, bann la osi ena enn sertenn fami, donk nou bizin pans pou sa bann staff la osi. Nou ankor an lockdown, petet sa lockdown la pou 2 mwa. E ki nou kone la, bann lalwa li vreman sever, ki nou bizin stay at home, nou bizin ena social distance, e ki nou bizin kontan ki lepep pe kontigne swiv konsign gouvernmantal, me seki nou trouve ki ena bann lalwa petet pe paret inpe tro dir osi, ki nou trouve ki ler enn dimoun li sorti, ena bann personn ki gagn kontak, li dir, li pe al get so fami a lopital, ki zot bizin pey kontravansion. Mo krwar bien enn 500 roupi, sakenn li bizin peye, misie, madam. Me pou al get enn dimoun dan enn ka parey osi pe pran kontravansion. Ena bann personn ki petet pe mars marse dan semin, ki petet lapolis pou panse li pe mars marse dan semin, li pa enn plezir pou sa personn la. Enn zourne, li res dan lafami, li res ar so bann fami, li pa pe travay. E nou kone, ena bann dimoun pa pe kapav travay, mem li enn labourer, mem li enn manev mason, mason li pa pe travay. Li ena plizier difikilte, li ena bann det. E nou kone gouvernman finn akord 25 000 bann personn ki tous anba 50 000, bann sekter prive, e bann informel, ziska 2 mwa, petet li pou al tous anviron 10 200. Me 10 200 pou enn fami pandan 2 mwa, li pa osi fasil, li vreman dir. Dimoun la, nou kone nou dan enn pei demokrasi, me nou dan enn moman konfinnman, me kouma dir, nou plis ki enn prizonie. Nou bizin, nou kone, nou bizin ale, nou bizin al dan minister mem, nou mem sorti, nou bizin al dapre bann alphabetical order. Seki nou trouve ki dan social distance la, ki vreman bann popilasion pe respekte e zot pe apresie. Me ena bann ka koumsa ki trouv zot an difikilte. Parfwa enn dimoun mem, petet li bizin aste dipin, li bizin aste 10 roupi badia, me si li perd so mask, li al pey 50 000 roupi ou 2 an prizon. Me 50 000 roupi, li pa osi fasil. Ena bann personn ki pe dir bann fake news, 1 milion. Pou dir 1 milion, li vreman fasil pou dir. Me nou bizin kone, nou pei mem, li la kot li ete, li la, li dan difikilte, pa pou trouv kas mem ki manier, kouma pou sirviv. Petet nou ena bann stok mem, petet pou 3 mwa, me pou dir enn dimoun fake news, 1 milion. Nou pe pran enn personn ki ena enn kontravansion de 50 000 e 2 an prizon, li vreman, vreman dir. Ek la, nou trouve ki tou dimoun pe respekte, zot pe respekte lalwa. Pena fake news aster, parski dimoun pena milion. Dimoun se pe koze, se laverite. Lavwa lepep inportan. E nou bizin kone ki lapres osi ki ena enn valer, parski nou dan enn pei demokrasi. Nou bizin kontigne lev nou lavwa ler ena enn sertenn travay ki pe mars tre bien. Nou bizin felisit gouvernman. Me si nou trouv nou an difikilte, ki sa li pou enn difikilte pou nou fami, donk la, inn ariv enn moman, bizin lev lavwa, nou lev lavwa. Aktielman, inn ariv enn moman ki le gouvernman ek lopozision bizin travay ansam. Si nou trouve ki le Premie Minis, li anvi vinn enn bon patriot, li anvi sov lepei bien, ki dimoun pou apresie, li ena kelke travay inportan a fer. Aktielman, nou kone, ena bann fonksioner finn rant zot boulo. Zot finn kontan parski zot ti dan konfinnman, zot ti res anferme, la, zot pe fer zot devwar, zot fonksion. Me la, nou trouve ki gouvernman pe rod petet tir bann personn, bann ki dan fonksion piblik, ki bann dimoun ki ena 60 an, bizin pou ranplase pou bann nouvo, bann dimoun, bann zenn ki zot kapav gagn bann lanplwa. Me nou bizin, sa osi, nou bizin kone ki petet dan lavenir, swa si pou ena bann nome par gouvernman, nome par bann minis, bann premie minis mem, bann chairman, fodre ki bann chairman osi pa res bann 60 an, zot bizin bann zenn. Parski lalwa la, li pa bizin a de vites, lalwa li bizin pou tou dimoun. Nou pa kapav ena de kalite lalwa. Ek la, nou kone dan bann pei, get kouma nou pran pei Lenn mem, li ena enn popilasion de anviron 1.3 miliar. Me dan nou pei, nou ena selman 1.3 milion. Me sa kantite depite, minis, chairman ki ena, ek sa bann gro, gro lapey ki zot gagne la. Mem bann chief executive dan bann sekter, sa dan prive, zot gagn gro, gro lapey. Donk, bizin, savedir, bizin enn sanzman laba osi. Bizin diminie. Mwa, mo ti pou demann le Premie Minis mem, si kapav diskit sa dan parlman, si kapav bes lapey bann depite, minis pou 25%. Parski nou tou, nou pe anvi fer kiksoz, nou pe anvi fer sakrifis. Si enn personn kot ti pe bizin travay, li pa finn kapav travay, li finn res lockdown, li pe gagn difikilte, ena fwa nou trouve ki ena bann domestic violence, ena bann ka, plizier ka, ena. Me nou bizin kone osi kifer pe gagn domestic violence. Si enn personn pa pe travay, li trouv li dan difikilte, so zanfan, li lakaz anferme, li ena bann problem, li bizin aste so rasion, li bizin aste so legim, madam, a sak fwa, koumdi li pe fatig so latet, li dir li, be to bizin amenn sa, to bizin fer tel provizion, me lapersonn la, li pena kas, ki li pou fer? Prefer li sot dan so lakaz, li mars marse, li ale, petet li zwenn enn bann personn, parski li pou feel bored. Seki arive, se sa, be parfwa arive dan bann ka parey, ena fwa zot bizin pey labann. Me nou bizin panse, si tou dimoun pou kontigne pey labann, me kas la kot pou serse? E si enn dimoun, si pena kas, donk la li pou trouv li pli dir. Si ou pran enn dimoun, li pa inn met so mas, ou dir li pey 50 000 roupi, me kot li pou al serse 50 000 roupi? Petet enn dimoun ki zame ou ti krwar li kapav vinn voler, lakoz pou rekiper sa kas la, pou ramas sa kas la, pou al pey sa labann la, petet li pou al fer, li pou al kokin. Petet li kapav swisid limem, parski deza so fami an difikilte, li pa pou rod met so fami plis an difikilte. Pou koz kas, li pa enn moman pou koz kas. La, li enn moman ki nou tou bizin respekte, nou tou nou bizin, ki fode pa met enn presion. Parski si nou kone, nou pe konbat sa COVID-19 la, nou pa anvi mor avek sa maladi la, me fode kwa nou pa mor avek faminn. Nou pa rant dan bann difikilte kot nou bizin pey gran, gran kontravansion, kot nou bizin swisid nou. Parski ena bann ka. Apre, dan bann problem ki ena aktielman, bann domestic violence, selman li pa vinn de kote madam. Ena om bati osi. Parski madam la, petet, la, li pa pe gagn tou bann fasilite la, li pa pe gagn seki li bizin. Donk, ena bann ti problem dan lafami osi. Me gouvernman osi bizin panse. Li pa ki, koumdir, enn moman ki, koumdir, bizin pini tou dimoun. Li pa enn moman de pinision, li enn moman kot dimoun, nou tou dimoun bizin ansam fer lapriyer, ninport ki kominote li ete, nou bizin priye ki nou pa pou ena bann ka ki pe gagn dan lezot pei, ki nou pou ena lape, nou pou ena trankilite e nou pou an bonn sante. La, nou kone, la nou bizin depann lor noumem. Sak dimoun, li bizin fer so devwar. Li trouve ki bann konesans li ena, ki lexperyans li ena, li kapav devlop enn travay, li fer enn ti boulo, li organiz li, limem li travay e li si trouve li kapav fer enn, li kapav donn bann lokazion lezot bann personn vinn ansam avek li, travay enn tigit pou ed limem e pou tir pei dan bann difikilte. Nou kone aktielman lindistri textil li pou dan difikilte. Parski pena bann lezot pei ki, ler nou pe prodwir enn kiksoz, nou pe exporte, pena lezot pei ki pe pran nou bann prodwi textil. Seki nou bizin fer, se nou bizin ena bann prop prodwi ki noumem nou prodwir dan pei, mem kouma bann artizanal, nou kapav fer, e nou kapav export dan bann lil pli pre ar nou, bann pei kontinan Lafrik. E nou bizin met lanfaz plis lor lagrikiltir osi. Lagrikiltir, se atraver lagrikiltir nou gagn tou le rises. Nou pei ase ris dan so klima e ki nou kone nou inport bann diri, lafarinn e bann zepis tou depi Lenn, Pakistan, lezot bann pei. Donk, si nou bizin bann prodwi parey, nou kone alepok, 60, 70 bann ane avan, 60 an, 70 bann ane avan, ti fer plantasion a Mare Australia, ti pe gagn plantasion diri. Ti ena enn santenn arpan later ki ena ziska ler, ki ena bann planter ki zot pe plant bann legim, ena enn tipe bann plantasion kann, e plizier bann terin ki deza abandone. Samem se enn plas ki nou dir li, Mare Australia, li enn lamar, kouma dir, an Ostrali, enn later ki bien ris, ki nou kapav fer plantasion. Nou kone ena bann inondasion ki abitie ena dan sa bann rezion la. Seki mo fer reket, ki gouvernman kapav donn zot ankourazman, de regroup tou sa bann ti plante ki ena, fer zot, form zot enn kooperativ, donn zot tou bann fasilite, fer zot fer bann plantasion diri ki nou kone sa li pou sov nou pei, nou kapav gagn plizier rekolt, nou kapav gagn boukou diri, de plantasion diri laba. E sel plas ki toultan ti pe fer plantasion, me a serten moman, enn serten gouvernman ti pe anvi fer Mare Australia, ki nou dir enn later ris, ti pe anvi fer konverti li enn depotwar. Me erezman, dan lepase, Navinchandra Ramgoolam, epi nou bay Harris Boodhoo vinn al diskite e sa terin la pa vinn enn depotwar. Nou kone dan lepase, bay Harris ti pe koze, me la, mo trouve li pran long retirement, li pa pe koze. Seki bizin fer, nou bizin koze aster. Nou avek lepep, lepep ki bizin koze, pa lepep sa parti lepep ki ti ena dan lepase la, lepep nou le dir lapopilasion zeneral. Se nou, nou bann ti dimoun, ti planter, tou bann malere, bann dimoun mizer, nou, nou bizin plante, nou bizin rekolte. Ek la, nou kone dan sa bann konfinnman la, e ziska ler sa difikilte ki zot pe gagn, bann planter ki zot pe gagne, zot ankor pe soufer. Me gouvernman, seki bizin fer, bizin ofer zot plizier bann fasilite, donn zot bann loan, bann fasilite dan loan dan ti lintere. Ek kouma mo finn fek dir ou, diri, li vreman bien inportan. Parski diri, pou inporte, petet nou abitie inporte depi Lenn, me limem li pou dan difikilte. Petet li pou difisil pou nou, pou fer bann gro inportasion. Kifer nou pa prodwir noumem? Ek momem, mo abitie a Lenn, mo kone, dan Lenn, e mem dan bann rezion montagne, ena plantasion dible. Be isi nou manz dible, nou manz lafarinn. Be kifer gouvernman, nou kone la kann asik, li vreman, li an difikilte. Kifer nou pa konverti plizier bann terin, nou fer bann plantasion dible, Sa li pou ed noumem. E si li pou an abondans, nou kapav fer enn exportasion. Legim osi, nou bizin donn bann fasilite, ek la, sak personn, kot li trouve ki li ena enn ti zardin, ki fer li gard enn ti potaze, li fer bann ti plantasion, nou pa dir li bann gran prodwi, li fer bann ti plantasion, bann ti zepis. Kot si sak dimoun, li gard enn ti potaze, li fer enn ti plantasion, bann zepis mem. Donk, ena bann planter, pa bizin fer an gran, li pa bizin fer enn gran plantasion. Nou kapav al ver plizier bann plantasion kouma mais. E mais, si nou konsome, e mem si nou kapav, nou kapav export a bann lil, bann ti pei dan kontinan Lafrik. E dayer, nou bizin kone ki, nou kone listwar, ki dir nou ki mem a Rodrig, bann Rodrige, zot sirviv dan mais, zot ankor pe fer plantasion, ki fer nou osi nou pa ogmant bann plantasion mais. Dite osi, dan lepase, ti ena, nou ti pe export dite. Be, ti ena bann plantasion, petet ti ena anviron 60, 65 an, 70 an, bann plan koumsa. Ti deza ena, me enn sertin rezim ti fer aras sa bann karo dite la pou konverti an plantasion kann a sik. E la, ou trouve dayer kouma kann a sik kot ete. Me nou espere gouvernman kontigne ed bann dimoun ki ena bann plantasion dite e kontigne fer bann ogmantasion bann plantasion. Ek seki nou kone, seki nou pe fer, se bann prodwi ki nou pou fer, nou kapav konsome noumem e nou kapav fer enn parti, nou fer bann exportasion osi. La, nou bizin kontigne lager kont koronaviris, seki lalwa ki finn mete par le gouvernman, nou bizin swiv konsign, nou bizin swiv, kontigne swiv social distance, nou bizin kontigne ed nou pei kouma enn vre patriot, nou bizin kontigne travay. Ek la, kontrer, mo ti pou fer bann reket ki dimoun respekte lalwa, e mem bann lapolis bizin fer enn fason ki kapav ed bann piblik, donn zot bann bon konsey, pa non dir ki nek pran zot kontravansion. Me la, enn moman ki nou tou bizin travay ansam, tou dimoun bizin enn respe. Enn personn bizin respekte Leta, li bizin respekte bann lalwa, mem lapolis osi bizin respekte, parski nou osi nou enn sitwayin. E nou bizin kontigne lager, e nou priye ki sa maladi la, li pou disparet, e nou kapav viv kouma dan lepase nou ti pe viv, nou kapav trouv bann devlopman, kontigne trouv bann devlopman, e nou pou amelior nou stati, nou kapav nouri nou lafami san difikilte. Ek mwa, kouma mo pe vinn la devan ou, mo pe pas mo mesaz, mo espere mo gagn soutien tou bann dimoun. Kontrer, nou bizin travay ansam, nou bizin ed le gouvernman, e nou espere mem lopozision, gouvernman travay ansam pou le bien di pei. Mo la, mo pou la toultan, mo pou kontigne pas mo mesaz, e mo espere nou tou ini ansam, nou travay pou devlopman le pei. E a biento. Mersi, bann kamarad e tou bann frer e ser, bann Morisien.